Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Ne soyons pas avares de nos biens. Ils nous sont prêtés et à la mort, nous ne les emporterons pas. Donnons aussi de notre temps et de notre disponibilité pour accueillir le pauvre dans le besoin, visiter le malade, veiller le mourant, écouter celui qui souffre, consoler la veuve, protéger l'orphelin. Qui sème largement moissonnera largement. Dieu aime celui qui donne avec joie. Chers frères et sœurs, bonsoir. Vous êtes à l'écoute de Radio Maria Congo Pointe-Noire et je suis Nathalie Bouelassa, animatrice de l'émission Nos amis du purgatoire. Nous sommes toujours dans le contexte du carême avec les âmes du purgatoire. Chers frères et sœurs, je vous propose comme thème ce soir l'aumône. L'aumône comme pilier du carême, l'un des trois piliers du carême. Et la parole de Dieu se trouve dans le livre des Proverbes, chapitre 19, verset 17. Celui qui a pitié du pauvre prête au Seigneur. Bayaya ya luzolo, mutindu mu zabisaka beno na vendredi yina lutaka ti na ntangu nyonso ya carême, beto ke méditer yinki beto lenda kusala samu na bilunzi ya purgatoire. Yinki l'Église ke na kulomba na beto na kusala. Yinki beto ke capable na kusala samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Et depuis beto bandaka carême, mimpelo ke na kuzabisa beto yinki kele carême, yinki beto lenda kusala samu na kuviluka beto mosi, to samu na kuvukisa mpe bilunzi ya purgatoire. Beto kele na musambu, jeûne na aumône, kukabula yina beto lenda kusala samu na bilunzi ya purgatoire. Qui sème largement moissonnera largement. Dieu aime celui qui donne avec joie. Que chacun donne selon ce qu'il a décidé dans son cœur. Confère 2 Corinthiens, chapitre 9, versets 6 à 9. 2 Corinthiens 9, 6 à 9. Bayaya, beto me zaba ti kukabula ke diambu ya nene. Beto ke zolaka beto kuzwa. Kasi na kukabula ya ke mwa mpasi. Samu ti beto ke zola beto garder nyonso kaka na beto mosi. Beto ke na munimi, beto ke zolaka kukabula ve. Mais na ntangu ya carême, l'Église ke na kuzonza na beto ti beto fwana kufungula bantima ya beto, beto fungula maboko ya beto samu na bampangi. Mutindu nge ke kabula na bampangi, ni mutindu yina mpe Nzambi ke pesa nge. Yina nge me kanisa kupesa na ntima ya nge, pesa yawu. Mais kupesa ve na kunyonga, samu ti dikabu yina nge ke kuzwa diaka yawu ba grâce ve. Nzambi ke zolaka muntu yina ke pesaka na ntima ya kilengi. L'aumône est une vertu qui nous est recommandée par Dieu parce qu'elle témoigne de notre amour de compassion pour le prochain dans le besoin. Dans Matthieu 25, au verset 40, au jugement dernier, Jésus dit : Ce que vous avez fait à l'un de ces petits, c'est à moi que vous l'avez fait. Ce serait une bonne chose que chacun de nous se rappelle cette phrase avant de traiter son prochain. C'est-à-dire que ce que je veux faire à mon prochain, je dois me rappeler que c'est à Jésus que je le fais. Le bien que je veux faire, je le fais à Jésus. Le mal que je fais, c'est à Jésus encore que je le fais. Et c'est ce qui nous attend au jour du jugement. Dieu ne va pas nous demander combien de 1000 Ave nous avons fait, combien de neuvaines, combien de rosaires, non. Il nous jugera sur la base de l'amour envers le prochain. Et comme le dit saint Jean de la Croix, je cite : Au soir de notre vie, nous serons jugés sur l'amour, la charité. Nous ne serons pas jugés sur notre piété, mais sur ce que nous aurons fait à notre prochain. Et Tobie, au chapitre 12, verset 9 dit : L'aumône sauve de la mort et purifie du péché. L'aumône sauve de la mort et purifie du péché. Beto mingi ve me kuzaba yawu. Kana beto zabaka yawu, beto zola sala ngolo, beto zola nwana bilumbu nyonso samu na kusala mbote na bampangi. Kukabula ke katulaka masumu. Ni yina beto ke na kutanga na livre ya Tobie, chapitre 12, verset 9. Kukabula ke katulaka masumu. Est-ce que beto ke zabaka yawu? Est-ce que beto ke penser ke na kusadila yawu? Beto ke sumuka, beto ke lomba mulemvo, mais souvent beto ke penser ve na kuréparer. Et l'aumône est aussi un des moyens que nous pouvons utiliser pour réparer nos fautes. Yimbi ya beto, yina beto ke na kusala ntangu nyonso, kana beto me kubakula yawu, beto ke lomba mulemvo na Nzambi. Kasi beto fwana kusuka kuna ve. Na manima ya kulomba mulemvo, na beto ba catholiques, nous avons la confession, le sacrement de réconciliation. Na manima ya kulomba mulemvo na mupelo, ni yina ba ke bokilaka confession, mu fwana kuréparer yimbi yina mu me sala. Je ne dois pas m'arrêter à la confession, mais il faut aller plus loin, chercher à réparer le mal fait. Ni kuna beto ke na kutanga na Tobie, kukabula ke vukisaka na lufwa, e ya ke katulaka masumu. Dans Romains chapitre 12, verset 13, saint Paul dit qu'il faut pourvoir aux nécessités des saints. Yina ke na beto, kimvwama yina ke na beto, ni Nzambi muntu me pesa beto yawu. Kasi beto ke na kukanga ntima na mpasi ya bampangi yina ke penepene na beto. Dieu nous prête ses richesses et nous ne devons pas les garder pour nous. Nous devons penser à ceux qui n'ont rien, ceux qui sont vraiment dans le besoin. Et surtout na ntangu yayi mbongo me kuma mpasi na bwala ya beto, beto ke na kutala ti mpasi ke na kulutila diaka. Mambu ya kudia me kuma mpasi, ku se soigner me kuma mpasi. E na kati-kati ya beto, beto ke na kutala mpangi yina ke kufwa samu na ordonnance ya 2000. Yandi me lenda ve kusumba manganga. Yandi ke kufwa. Na quartier beto ke sala ba cotisation, na famille beto ke sala ba cotisation. Alors que na ntangu yina yandi vandi bela, beto vandi tala, beto vanda na mbongo, kasi beto ke na kuréagir ve. Kasi Nzambi na ndinga ya yandi ke na kubambula beto moyo ti mutindu beto ke na kutraiter bampangi, ni mutindu yina mpe yandi ke zaba kutraiter beto. Bimvwama yina ke na beto ya kele ya beto mosi ve, beto fwana kupenser mpe na bampangi yina ke na kima ve, bawelo yina ke sika yina beto kele. Beto fwana kupenser na bawu. Et c'est un devoir. Tous les versets bibliques que je viens de citer nous rappellent que Bima yina Nzambi me pesa beto, yandi ke na kuprêter beto yawu. Nous n'avons rien mérité. Samu na inki munu mu me kuzwa, mpangi me kuzwa ve? Ba critères ke mingi. Ntangu ya nkaka bubolo, yandi salaka ngolo ve, yandi ke paresseux, nyonso yina beto ke na kutala. Mais beto me zaba ti, bayina ke na mbongo, na ntangu yayi beto ke na kuzinga, ce n'était pas forcément les meilleurs à l'école. C'était pas les plus grands bosseurs. Ni bawu ve me lutila kunwana na luzingu pour que ba kuvanda na bimvwama ya kulutila na bampangi. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu na ya Ghislain. Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Je ne viens pas pour condamner le monde, je viens pour que le monde soit sauvé. Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Je ne viens pas pour les bien portants ni pour les justes. Je viens pour les malades, les pécheurs. Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Fidèles auditeurs, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de l'aumône pour les âmes du purgatoire pendant le carême. Les âmes du purgatoire sont destinées à la sainteté. Les aumônes qu'on peut faire en leur nom et pour apaiser leurs souffrances sont très profitables pour nous les vivants et pour eux les défunts. Saint Thomas d'Aquin écrit : L'aumône possède une puissance de satisfaction plus grande que la prière, parce qu'elle double la force de la prière et en assure le succès. L'aumône possède une puissance de satisfaction plus grande que la prière, parce qu'elle double la force de la prière et en assure le succès. Saint Thomas d'Aquin ke na kuzonza na beto ti, na musambu na kukabula, kukabula me lutila na meso ya Nzambi. Samu ti musambu nge ke na kusala yawu samu na nge mosi. Chapelet nge ke na kuréciter samu na nge mosi. Et c'est plus facile de prier que de partager. L'aumône nous demande plus d'efforts parce qu'il faut s'ouvrir à l'autre, se tourner vers l'autre, être attentif aux besoins de l'autre. Ni na kuzonza ti, nge lenda kusambila suka tii nkokila, mais nge ke na kulemba na kukabula dimpa na mpangi yina ke na kuyaula sika yina nge kele. Donc c'est plus facile de prier que de faire l'aumône. Samu ti na kati ya aumône, nge ke na ku se détacher na bima yina nge ke na kukangama na yawu. Bimvwama ya nge yina nge ke na kutala ti ya ke ya nge, nge me mériter. Na ntangu yina nge ke kabula, ya ke kidimbu ya luzolo, nge ke na ku se détacher na yawu, nge ke na kubaka ndambu na yina ke na nge, nge ke na kupesa na mpangi. Kasi musambu, nge lenda sala yawu na ntangu ni ntangu yina nge me kuzola. Mais musambu ya nge ke concerner ve forcément bampangi. Yina ni différence yina Saint Thomas d'Aquin ke na zola kusala awa entre musambu na kukabula. Yandi me zonza ve ti musambu ke ve na mfunu. Nge fwana kusambila samu na kuzwa ngolo ya kukabula. E ya zola kuzonza ve ti bayina ke sambilaka ve, ke kabulaka ve. Nyonso ke vandaka na kati ya ntima. Ike na bayina ke sambilaka ve, mais me zaba kukabula, kulutila na bayina ke sambilaka. Nyonso yina ke ba grâce, ba don ya Nzambi, yina muntu ke kuyamba. Kukabula, kufungula ntima ya nge, nge ke attentif na bampasi ya bampangi. Nge ke zaba ti, ah, yandi yayi ke na besoin ya kima. Ah, yandi yayi, on dirait na buni yandi kudia. Ah, bawu yayi ke na tel problème. Être attentif aux besoins de l'autre. Et ce n'est pas facile, ce n'est pas donné à tout le monde. Nge fwana kuvanda na kati ya musambu na kutala nyonso yina. E ni yina na ntangu ya Carême, l'Église ke na ku-insister na bamambu tatu yina: musambu, kujeûner, kukabula. Samu na nge mosi, mais comme beto ke na émission ya ba âmes du purgatoire, ni kuna beto ke na ku-insister na yawu, samu na kuvukisa bilunzi ya bampangi yina me bika beto, samu ti l'Église ke na kupesa beto yawu mpe comme moyen pour soulager les âmes de ceux qui nous ont quittés. Ba moyen ke mingi ya kusadisa bampangi. Kaka ni luzolo, kana luzolo ke na ntima, nge ke zaba kuzwa, kubakula yina mpangi ke na yawu nsatu. Kilunzi ya purgatoire ke na nsatu ya musambu, yandi ke na nsatu ya jeûne ya nge, yandi ke na nsatu ya aumône yina nge ke sala na nkumbu ya yandi. Et dans le psaume 41 au verset 3, il est écrit : Heureux qui pensent aux pauvres et aux faibles, au jour de malheur, le Seigneur le sauve. Muntu yina ke salaka mbote na bampangi, na bawelo, na bayina ke na ngolo ve, na bayina ba me losaka, Nzambi ke zimbanaka yandi ve, samu ti kisalu yina yandi ke na kusala, ya kele kisalu ya Nzambi. Dieu vient au secours de celui qui souffre. Mais ce n'est pas lui qui descend du ciel pour accomplir cet acte. Il passe par un homme, une femme de bon cœur pour accomplir ce geste. Donc, kisalu yina nge ke na kusala samu na bawelo, samu na bayina ke na kutala mpasi, Nzambi ke na kutala yawu, yandi ke na kundima yawu. E na kilumbu yina nge ke vanda mpe na mpasi, Nzambi ke zimbana nge ve. Yina nyonso ni ba grâce yina Nzambi me kutula na kati-kati ya beto, mais beto ke na kuzaba kubakula yawu ve, kuprofiter na yawu. L'aumône nous profitera aussi après notre mort. Nyonso yina beto ke na kukuna awa, beto ke zaba kubuka yawu, yayi beto ke ntete moyo, mais aussi na manima ya lufwa ya beto. Ya vanda mambu ya mbote, ya vanda mambu ya yimbi. Mbote yina beto ke sala, ba ke na kuzonza, l'aumône nous profitera aussi après notre mort. Kukabula yina mu ke kabula na yayi mu ke ntete moyo, mu ke zaba kuyamba bambuma ya luzolo yina na manima ya lufwa ya munu mpe. Samu ti yina beto ke kunaka awa, beto ke zaba kurécolter yawu. Ndambu beto ke kurécolter awa ntete na ntoto, e ya kulutila ni na manima ya lufwa ya beto. Ce sont nos œuvres qui parleront pour nous au jour du jugement. Ya ke ve ba parole ya beto ti mu sala faso yayi, mu sala faso yayi. Mais c'est ce que nous avons fait. Kisalu yina beto me sala na kati-kati ya bampangi. Luzolo yina beto me kuzinga na bampangi, ni yina ke zaba kuzonzila beto na ntangu ya mfundusu. Et dans Matthieu 6, verset 20, il est écrit : Amassez-vous des trésors dans le ciel. Amassez-vous des trésors dans le ciel. Mutindu beto ke nwanaka awa na ntoto, na kusala ba réserve, na kukutika bimvwama. Kana ni mutindu yina beto vandi sala, na kubumbisa bimvwama ya beto kuna na zulu, sika yina ke ba termites ve, sika yina ke ba insectes ke kudia yawu ve. Ya zola vanda mbote mingi samu na beto. Mais beto ke na kusala plus ngolo na kuzwa bimvwama ya ntoto, yina beto ke sadila awa, e yina beto ke bika na kilumbu yina Nzambi ke bokila beto. Beto talaka beto nyonso, yinki beto ke salaka. Beto ke sosa bisalu, beto ke lamba kwanga, beto ke sala babilanga. Ya ke mbote. Mais ntangu ya nkaka, beto ke tula ngolo ya kulutila plus qu'il ne faut na kati ya ba activité yina, e beto ke zimbana activité ya mfunu yina ke kotisa beto na inzo ya Tata. Ni kuna bayaya, na manima ya nzimbu yayi, beto ke zaba kukota na témoignage ya beto ya bubu yayi. Je ne viens pas pour juger les personnes, je viens pour leur donner la vie de Dieu. Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Je suis le bon pasteur, dit Jésus. Je cherche la brebis égarée. Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Qui croit en moi aura la vie éternelle. Croyez en mes paroles et vous vivrez. Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Bayaya, mutindu beto me kuzonza na kubanda émission ya beto sur l'aumône, kukabula samu na bilunzi ya purgatoire na ntangu ya Carême, beto ke kota na témoignage ya beto, yina ke na kuzabisa beto yinki beto lenda kuzwa na ntangu yina beto ke na kukabula na kilengi nyonso na ntima. Les âmes du purgatoire, beno excuser munu, témoignage yango ke na page 108 ya livre Mois des âmes du purgatoire du père Jean-Marie Girardin aux éditions du Parvis. Les âmes du purgatoire secoururent merveilleusement un jeune enfant qui devint plus tard archevêque de Séville, Christophe Sandoval. N'étant encore qu'un enfant, il distribuait aux pauvres une partie de l'argent qu'on lui donnait pour ses menus plaisirs. Devenu adulte, sa piété envers les défunts augmenta avec les années. Il donnait pour eux, aux pauvres, beaucoup de choses qui lui étaient utiles et nécessaires. Étant à l'université de Louvain, il arriva que l'argent qu'il attendait de ses parents tarda à venir et qu'il se trouva sans le sou, n'ayant pas même de quoi manger. Il eut la tristesse de ne pas pouvoir faire l'aumône à un pauvre qui la lui demandait pour l'amour des âmes du purgatoire. Il en fut si peiné qu'il entra dans une église pour prier pour ces chères âmes souffrantes. Il n'avait pas fini sa prière qu'il vit venir à lui un beau jeune homme qui lui donna des nouvelles du marquis de Diana, son père, et de ses autres parents et amis, absolument comme s'il arrivait d'Espagne. Il finit par le prier d'aller dîner à l'hôtel avec lui. Sandoval ne refusa pas cette offre parce qu'il n'avait pas mangé de la journée. Ils se mettent à table et continuent de s'entretenir pendant le repas. Après quoi, l'étranger lui remet une somme d'argent, lui disant d'en faire ce qu'il veut, puis se retire. Or, Quelles que fussent plus tard les démarches du pieux Sandoval, il ne put jamais découvrir son protecteur inconnu. Jamais l'argent ne fut réclamé et il se trouva que c'était la somme exacte dont il avait besoin. Il se persuada que le ciel avait fait un miracle en lui envoyant une des âmes du purgatoire que ses prières et ses aumônes avaient soulagée. Ce fut aussi la croyance du pape Clément VIII auquel il raconta ce fait. Ce pontife lui demanda de publier ce prodige afin que les fidèles fussent encouragés à prier et à faire l'aumône pour les défunts. Sandoval, devenu archevêque, fit son possible durant toute sa vie pour répandre la dévotion en faveur des âmes du purgatoire. Bayaya ya luzolo, na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto ntwenya mosi vandi sambilaka mingi samu na bilunzi ya purgatoire. E na mbongo yina tata ya yandi vandi pesa yandi, yandi vandi kabula, yandi vandi sala aumône, kupesa na bawelo samu na bilunzi ya purgatoire. Kilumbu mosi, yandi me bwabana, yandi vanda étudiant, yandi me bwabana muntu me lomba yandi mbongo. Yandi me zonza na yandi: est-ce que nge lendi pesa munu mwa ndambu ya mbongo samu na bilunzi ya purgatoire? Yandi vandaka na kima ve, samu ti mbongo yina yandi vandi vingila, yina tata ya yandi zola filisa yandi sika yina yandi vanda étudiant, mbongo vanda na buna yandi kuma. E yandi vanda même ve na mbongo ya kusumba kima ya kudia. Muntu yina me lomba yandi mbongo samu na bilunzi ya purgatoire, yandi vandaka na kima ve ya kupesa yandi. E ya me nyongisa yandi mingi, samu ti yandi vandaka ve na kima. Mais yandi me zonza: même si mu ke na kima ve ya kupesa yandi, mu ke kota na inzo ya Nzambi e mu ke sambila samu na bilunzi ya purgatoire, samu ti mu me kuzwa ve dikabu ya kupesa samu na bawu. Yandi me kota na inzo ya Nzambi, yandi me sambila samu na bilunzi ya purgatoire. E ni yina yandi ke na kati ya inzo ya Nzambi, bakala mosi me kwisa sika yina yandi vandaka. Yandi me zonzisa yandi, yandi me pesa yandi bansangu ya dikanda ya yandi yina vandaka na bwala ya nkaka. Ba me causer, e na manima, tata yina me lomba na yandi, yandi accompagner yandi na restaurant, ba kudia. Yandi lenda manga ve samu ti banda suka tii ntangu yina, yandi vandaka na buna yandi kudia. Ba me kwenda, ba me kudia na restaurant. Na manima, tata yina me baka enveloppe ya mbongo, yandi me pesa yandi: sala kima ni kima nge zola samu na yawu. Yandi me baka enveloppe yina, yandi me vingila, ata muntu, yandi kuwa ve ti muntu me zimbisa mbongo. E na kati ya enveloppe yina, montant yina vanda kuna ni yina yandi vandi recevoir na ba parents ya yandi. C'est-à-dire, si papa yandi vandi filisa yandi 30 000 francs chaque mois, na kati ya enveloppe yina vandaka 30 000. Ni kuna, yandi tala yawu ti ya vandaka bizarre. Yandi ke zabisa yawu na Père Clément, yandi me zabisa yandi yawu, e Clément yina vandaka pape me zonza na yandi ti, nge fwana kusonika diambu yayi nge me bwabana, pour que bayina ke kutanga yawu ba kubakula ti ya ke mbote na kusambila to na kukabula samu na bilunzi ya purgatoire. E yandi mosi Sandoval yango, yandi ke kota na séminaire, yandi ke kuma mupelo, tii yandi ke kuma évêque, yandi ke kuma monseigneur. E ni kuna luzingu ya yandi nyonso, yandi me sala ngolo samu na kuzonzila musambu samu na bilunzi ya purgatoire. Il a tout fait de son vivant pour propager la dévotion envers les âmes du purgatoire. Ya ke bweso ya nene na kubakula importance ya musambu samu na bilunzi ya purgatoire. Et l'Église nous dit que nous gagnons des indulgences en propageant cette dévotion, en la faisant connaître. Kana nge me kubakula ti kusambidila bilunzi ya purgatoire ke diambu ya mbote, sala ngolo, nge continuer kusambidila bawu. Lakisa mpe na bampangi wapi mutindu ya kusambidila bawu. E na manima, bayina nyonso ke vuka na misambu yina nge ke na kusala, ba ke zaba kuvutula nge yawu. Parce qu'il est dit que l'ingratitude n'est jamais entrée au ciel. Na ntangu yina bilunzi yina ke vuka, ba lenda kuzimbana ve mbote yina nge salaka samu na bawu. Ni yawu yina bayaya, bubu yayi beto me zonzila l'aumône comme troisième pilier du carême, yina l'Église ke na kurecommander beto na ntangu yayi ya carême, beto sala ngolo na musambu, na kujeûner, na kukabula, na kusala ba exercices spirituels yina beto ke zaba kuchanger luzingu ya beto, kuchanger mpe mpasi ya bampangi yina ke na boloko ya purgatoire na kilengi. Beto lutisa carême yayi ve sans que beto soulager bilunzi ya purgatoire. Beto ke zaba kuzwa bénéfice ya ba sacrifice yina beto ke sala pendant le carême, samu na bilunzi ya bampangi yina me kufwa. Bayaya, luzolo, émission ya beto yina beto me kuzonzila aumône na ntangu yayi ya carême me manisa. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, e na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain Eguya. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.